Twite na mbere, gavana mu Mombasa Abdul Swamad Nasri naingite buru wendia na utumiri bwa kimera kia muguka kauntine iu ya Mombasa. Gavana uyu aingite kimera kii buru kumania na matheta ya wenyangia bwa ayuthi ndene ya kaunti iu. Bubuyite ntuku inkai nyuma ya gavana wa Embu Cecily Mbarire gukinya kaunti iu akienda kwaraniria na gavana uu mantu yegie kimera kia muguka kaitene o kau. Nabo atongeria ba kindini rutere rwa Rift Valley ni berite Rais William Ruto araungike wandi bwa miraa na muguka buru nontu ni ndawa cia kulevya na ni kwenyangia ayuthi bo. Huwezi kuandika basi, huwezi kufanya basi. Atongeria ba ndini ya Kiislamu kuuma Rift Valley ni bauritie kurutwa watho kwa kuriiria kurima miraa na muguka ndene ya nthiguru ya Kenya. Mabunge ya kaunti ya North Rift wafuate mfumo uliochukuliwa na gavana wa kaunti za Mombasa, na wao wapitishe katika bunge rasmi ya kwa kuwa miraa na muguka isiingie, ili tuweze kuokoa watoto wetu na shida hii ambayo kwamba iko. Kuna biashara nyingi ya ukulima, kuna kahawa, kuna majani chai, yana pesa zaidi hata kuliko hizo muguka. Baugite ni boya arimi ba muguka na miraa bambiririe urimi bungi ya bo mayani kenda kuguna uturo bwoo. Bubuyite ntuku inkai nyuma ya seneta wa kwolotwa Margaret Kamar kwendekethia ukuurwa kwa muguka na kuandwa kwa mayani. Haramu kutumia na watu. Vile vile hii ni kushinda hata pombe. Afadhali pombe napatia watu nguvu. Hii namaliza, Takbir! Namaliza watu. Pombe ahsan mara 10. Amwe na buu, ituri ni ironekanite kureana uria bunene ni abiashara ba muguka tauni ya Eldoret, baria baugite biashara ii niyo ibaguna ndene ya uturo bwoo, na kuria thirikari ikia kuinga untu buu, ikethira iri ubatia ugwatine bunene bwa kuriwa ni mpara na kinya bwa gukuma kiri ngugi ingi itibui. Upande wangu hii biashara nimefanya zaidi ya mwaka 10 na kitu, na imenisaidia kwa maisha yangu yote. Kama wataweza toa, mi itakuwa nimeingia kwa shimo. Sitakuwa na uwezo, sitakuwa na kazi ingine naweza fanya. 'Cause hii ndio kazi yenye nimezoea. Hata akisema ati anatoa ati muguka, tupande bangi. Tuweke sasa tuzenge bangi, kila mtu auze boza. Alafu sasa hii sisi mayouth hatuna kazi. Hii kazi ya muguka ndo tunajishikilia nayo. Sasa muguka hiyo atakuwa amezima, yani, light ya kila youth. Untu buu ni bwonekete kuringithiana na arimi ba muguka, nyuma ya ngavana Mombasa kuriiria kwendwa kwa muguka ndene ya kaunti ya Mombasa. I have consulted legally and it is found to be in order. And I have signed an executive order to ban the entry of muguka into Mombasa, to ban the sale and consumption of muguka into Mombasa as well. The content in the plant called muguka, caffeine and cathinone, is of a very, very high level. An average of about 20 leaves are enough to start making someone have toxic imaginations. 20 leaves.